Waw, yli gegin ar fi heddiw. Ond yn un arall yn gallu dod, ond Aber Falls, ti wedi rhoi enw i'r distrellfa, a rhaid i cael joch bach neu'n llwchio rhaid. O, yes! Yli lliw ar hwnna. Waw, be gyd i well. A ta be, oedd y caws Teifi na mynd mor dda fo'r whisky ma. Dwi wedi ordro olwyn. Oli ar hwn. 15 kilos. Caws Teifi di eidio'n bron i 4 blwyddyn. Iawn ta, Cacio Pepe amdani. Pasta ffres i cychwyn. Mae'n rili hawdd i wneud. Blawd 0-0. A jyst wneud atha wel bach yn y canol. Mor syml i wneud. Iawn ta. Rolio sleeves yn y. A fama drwy ryw 1/2 kilo o blawd. So am bob 100 gram o blawd, ti isio un wy. So, nawn ni trio hwn efo 5 wy. Just dechrau off efo fforc, a wedyn dilo mewn a ddeith y do at ei gilydd. Chydig o nidio tan mae o fatha Play-Doh na ddech chi chwarae efo fatha kid, a lapio efo mewn cling film. Sorted. Iawn tat, barod am hwn. Nath o cymryd ages i fi carfio'r top ma off neithiwr. Oli ar yna. Oli ar y salt crystals ma'r y lliad. O, ta be, ti'n mynd am di Sbaen, ti'n mynd am di Ffrainc, ti'n mynd am di Italy, di mwy am y cawsys sgora yn y byd, iawn, da ni yn Cymru yn cynnyrchu rhai o'r cawsys sgora yn y byd, rhaid fi cael blas yn o, ia. A be dwi'n lyfio am y caws ma, ia, ti'n gallu cael siards bach tenna fel yma. A mae'n jyst yn toddi ar tafod chdi, ia. So ni'n gallu aros yma trwy dydd yn pigo'r olwyn caws yma a bita fo, ia, ond dim hynna pan o'n isio olwyn, iawn. Dwi'n di iwsio hwn fatha bowlan, a dwi'n gwybod ydych chi'n meddwl, Chris, ti'n iwsio olwyn o caws fatha bowlan, ond randa hwn di'r bowlan mwyaf off the hook, caws on caws action, gyd i. So, i gychwyn, dwi'n rhoi dŵr ar y tân. A wan bod y do ma di chilio am chydig, mae'n amser wneud y pasta. Dwi jyst yn gwasgu fe lawr chydig gynta, cyn roi o trwy'r teclyn ma. Ac efo pasta ffres fel hwn, dim ond anna rhyw 3 munud yn y dŵr. A just cyn i chdi feddwl, o'n i methu mynd â pethau mwy next level. Dwi'n llawn sosban bach o'r sample o'r whisky next level Aber Falls, blowtorch. Flambe amdani. A wedyn, flambe fewn i'r caws. Yes! Lle ma llwy fi? O, di turbo charger. A straight fewn efo'r pasta. O, mae yna noodles hir hynna. A beth sy'n pwysig rwan ydy defnyddio y dŵr starchy na o'r pasta. Mae hwnna'n di toddi y caws ma a wneud sos really cool. A bron iawn i fi amhofio rhywbeth really pwysig. Peppercorns. Just cael ei cyfa a crysio nhw dy hyn. Ti'n cael mwy o fruitiness. A ti'n wedi just crafu'r olwyn yn drwylod. Gyd yn helpu'r sos. O, mae hwnna'n barod. Lle mae'r whisky? Iawn, met. Iawn. Iechyd da. Mae'r caws na mor intense efo'r umami a'r salt crystals yna, ond ti'n rhoi bach o pasta, wneud y multiplication efo'r dŵr, y starch, ia. Mae'r caws na'n melio allan, ti'n cael dy hitio wedyn, efo just notes bach o'r whisky na ti'n ei flambeo. Hwna'n stunning dish, ia.